Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Soil Conservation lapen Health and Family Welfare Department along chokomar anghoi kipi aron re pu aphuthak pen kachesong pini an niphli kechok. ASDC along klembangphu Tarapung pen Deithor kacheleng atovar along rat atum aphan tobon arni pen pachongji aphan hemso kikim pipon. Peter Tisso ahin pen John Tisso, Johnny Tisso lapen Babu Teron arong arat atum aphan sai chuti ki-i ahormu keron kepajirdam. Duar Amla MAC constituency parlo pon angkang Dumrai Khorai Tiwa arong arat atum MAC Pabitra Chandra Taro aphan ning angsamse chepaklangpon. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Soil Conservation lapen Health and Family Welfare Department Joint Director asaikam along aron re pen appointment kipi aphuthak kedamtang Jangmi niphai 20 arni pen Karbi Anglong Autonomous Council adon re thengno along kachesong asai dengponlo. Lapen labangso kachesongpon pini Jangmi niphai 23 arni an abangke niphli kechoklo. Labangso kachesongpon niphli kechok arni an sitame Karbi Anglong Autonomous Council kethe ding alangtum along majok sitame lam pale abang avelang. Hansing Longpi murdabad! Murdabad, murdabad! Madhur Dhekial Phukan murdabad! Murdabad, murdabad! We want justice! We want justice! No justice! No rest! No justice! Niphli kechesok kachesong arni along Diphu raikom saikhi atum sitame labangso kachesong adim aklong an palidunsi labangso kachesong kaprek ahongja an keponji aphan alanglitum pen pinkhatponlo. Voiphit sitame lapunat kachesongbom atum labangso aphuthak alanglitum chekroidun thekthesi laso adim thotsi alanglitum kachesong along arjapponthiplo. ওপৰ পলিটিচিয়ান কেইটা প্ৰেছাৰ দিছে কাৰণে আপোনাৰ কাৰণে এতিয়া কিবা কৈছে, আপোনাৰ একো গলতি নাই ছাৰ। ওপৰৰ পৰা সিহঁতে প্ৰেছাৰ দিছে, কিয় কাৰণে সিহঁতে ইয়াতে অফিচ আহিব কাৰণে এটা EM গাড়ী ইয়াতে আহিব পৰা নাই, যেতিয়াৰ পৰা ইয়াতে ধৰ্ণা হৈ আছে। এটা EMৰ গাড়ী ইয়াতে অহা নাই। আমি বুজি পাইছোঁ ছাৰ। এনেকা হ'লে ভাৰতৰ সংবিধানৰ কাৰণে, ভাৰতৰ সংবিধান আমাৰ কাৰণে এইবিলাক ৰাইটছ দিছে। ইমান বিনা য'ত থাকক, য'ত থাকক। আমি ক'ৰবাত পাব্লিক কাৰণে আমি দিগদাৰ দিয়া নাই, ক'ৰবাত ট্ৰাফিক আমি দিগদাৰ দিয়া নাই। হ'লে বি এনেকা মানুহবিলাক এনেকা ধমকি দি কিনি এনেকা কৰিলে কেনেকা হ'ব ছাৰ? তাতে যাব দিছে, তাতে। লাগে আমি ইউথ হয়, ইয়াতৰ ইউথ হয়, যদি আমি ইয়াৰ পৰা যাব লাগে বুলি ক'লে আপুনি এটা কাম কৰিব পাৰে, আপুনি ফট কৰি DC sir হওক, SP ছাৰক কৈ কিনি আপোনাৰ EM ইয়াতে আহি কিনি এইটো আমি গুচি যাম, আমি গুচি যাম, আমি গুচি যাম। আমাৰ দৰকাৰ নাই। আমাৰো পেট আছে, আমিও কাম কৰিব লাগে, কিন্তু আমাৰ কাম এৰি কিনে আমি কেলে ইয়াতে আহিছে? সেইটো কথাটো অলপমান চেণ্টিমেণ্ট আছে মনৰ ভিতৰত। আমি ইয়াতে আনএমপ্লয়ড ইউথ হয়, চব এডুকেটেড। আৰ্টিকল চব জেগাত প্ৰটেষ্ট কৰিব পাৰে। পাৰে। So we are protesting peacefully, sir. Please accept us. Not disturb. Labangso kachesongpon pini an abangke niphli kechoklo. Pini niphli chokdet aphi sitame non anta thang angthek avelang. Angthek kedoji kali raikom saikhi atum aphan nangtoisi labangso kachesong atum aphan ladak pen kaprek ahongja an kechekrek aphansi nangpinkhat rong pusi kachesongbom atum pen pherangke athengno ningjepon. Niphli lo kachesong. Niphli kachesong pen angthek abang thangnat ta ave, angthek ke lalo. Dak police o nangtoilo, administration o nangtoilo ladak. Nelitum ladak pen nangkarplungsi kaprek adimsi dharna pidamoi pu. Kopi apotlo pulotangte ladak alangli arleng kethe atum nangkache-face haihe. Mate alanglitum halaso kachokche asai keklem lo alanglitum ahat do pu ajoinesi nelitum halason asai nangklemlo. Lasi nelitum ke nereng sodak sodak. Nelitum ke police nangponrup te nangponrup. Kachesong ingtonte ako dak pen thurthe. Isi alam neli pu angtung alam lalo. Patui patui bindik ta laso alam pen an nelitum chingki chethanlo lapen penang an laso alam ta penang an news ong damlo. Karbi Anglong along itum aphan Karbi Anglong Autonomous Council kopi pulo nangkepi ke. Inglong aso tame bang akhei kangthim atum ason chingthurdun nangji pu ajoinesi itum aphan tame Karbi Anglong Autonomous Council nangpilo. Halaso council ajakong la-anlo je itum riso ejang aphanta thekser nangthek nangri a riso ejang non itum sakori kechipi ajakong nangpilo. Sitame non charipom arleng kethe atum kopilo atum kepinchong ke amethang aporial, amethang kachinchethek tangka pen kachojorsi sakori chipibomlo. Pulotangte Karbi Anglong along non kevang mi a-ove kimi kethek kere kacharli kedo atum kopilo keklempo. Nelitum, we are not Autonomous Council akehai Mister Khonsing Rongpi lapen Mister Nathurjir Dhekial Phukan alanglitum, nelitum a-demand sangke paplengji kali, alanglitum ke ladak pen police force nangtoisi alanglitum ladak pen nangkeplungji aphansi nangkabor-i. Lapen nelitum an thangkue thepinlo Madhurjir Dhekial Phukan lapen EM Khonsing Rongpi at any time alanglitum a-instruction, alanglitum a-direction ateng pen nelitum aphan police an kapanepji pu angring thepiklo. Karbi Anglong arat ta labangso chesong chesong lo nangpo. lapen nangcherap kachetudun nangpo, labangso kachesong nelitum emethang jongjung aphan kalilo, lake nanglitum ove kimi atum aphan aklim mangphar atum aphan lapen kerangji nang ove kimi atum sungdet nangpo, bangso kesung me chepajok nangji pu aphansi nelitum labangso kachesong nang arni ave charsi dun pen nelitum chesong ponlo. Lasi nelitum akemang ke lake isivet ya prapjin pen labangso aputhak alanglitum ingthan lapsi, la palongni department ingthan lapsi fresh interview call-ik nangpo, lapen labangso aputhak alanglitum ingthanji tik tak alanglitum kopima klem-iklo, police le vanlo, ajat le vanlo, nelitum athema lo le lapu le karkan bodali komat hen kapasung vale, nelitum ahokpet akangsai si ha, nelitum nangpanip, nangpanipmo, lapen nangpanip chilo de la ladak si klang nangpo Mister Khonsing Rongpi lapen Mothiar J D Agarwal pukon ke alanglitum kangsai dunji kali, alanglitum amethang Karbi arat aphan si kepanep, alanglitum amethang arat aphan si kepanep keklang-ik nangpo lapen alanglitum banghini ke kheyo hutur pusi alanglitum klang-ik nang. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Tarapung havar arat atum Tarapung pen Dolamara kedam kevang kecheleng kesung chot kali. Arni arve sita bin athai na kavedet aputhak ASDC along klembangphu Sunil Tokbi pen labangso aputhak chini pamesi Tarapung pen Dolamara kachehelat arat atum kedam kevang pen labangso kesung along masapso kerapdunji aphan pu mathaponsi Tarapung pen Dolamara adak along rat atum aphan mathaponsi tomon arni mate tomon arve pen kachetivinji aphan hemso kekim pipon. Tarapung havar arat atum aphan pini arni an sitame lapuson majok abangphu sitame kerap pajirpon avelang. Lasi non kevangji MAC kilik ahut Tarapung havar arat atum Sunil Tokbi alangli ASDC pen karjapdunji abangphu aphansi cherap chetodun pu pusi Tarapung havar arat atum pen ningjepon rinti. Ladak ko ajat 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 sorkar dolo sitame lason athana atum Tarapung arat aphan la kesang ahem mane arni arve chetibinji aphan pu ladak alum habit angbong nangkekimpi bante nangkerangpi ason ajat kaprek kaprek sorkar do nangkerap theklonglo ma nangli pen? Theklonglo lang, ne dak Tarapung abang ke nangthrok nerkem ningkan pen penang ke 2020. Oh. Ahin pen kematha abang lalo, mane kimi akam keklem atum alongsi kerapdunji aphan pu hang. Oh, acha. Oh, lalo. Ante nangli rong konat ma jong tho? Neli rong ke Taro rong, Langber Taro rong. Oh, to nangli men ke? Longpi. Oh, iya. Aphrang aphrang ke lapuson ave sitame non abang ke isi kesang adim dolo, ining karong lo. Oh. Ili thangna rapdun mo ave sita ko-an non ya keduk kesung arve ar-e pen sitame dak alum nangbajong pen sang longpo la ansose ning karong thulo. Oh, acha, ante la dak tha ansose vangthu lang pute. Nangpibom lang pute ansose ning karong duthupo. Oh, acha, ante laso nanglitum aphan kerap aputhak nanglitum la non kevangji kilik ahut along ante nanglitum kacherap kachetodun aphan nanglitum aning do ma? Do. Oh, lake 100% pu jalo ma? 100%. Oh, to chorolo. La nangkele ahut rong rup along sai chotiki atum kunu pak pen chinglok kaprek kaprek ahormu sai chotiki aphan akenangsot pu inut BJP along klembangphu non ove kimi Peter Tisso pen labangso aputhak chini pamesi Diphu pen Lumding Road kedam atovar 6 Mile along Sing Tisso, John Tisso lapen Babu Teron arong arat atum aphan sai chotiki ahormu kerap pajirpon. Non ove kimi BJP along klembangphu Peter Tisso pen alangli alu kimi pen lapuson kerap pon thek ajok Sing Tisso, John Tisso lapen Babu Teron arat atum pen Peter Tisso aphan kechoro pajirpon. Lapen non kevangji MAC kilik ahut sitame Lumbajong MAC constituency pen ke BJP party aticket Peter Tisso aphan pinangji pusi laso arat atum pen chiningri-pon. Choro pajir-iklo, ilitum kachinghon nei CEM aphan. Lason apor mihut pen langrai pen lahai hormu horta agriculture his men sitame nangron run thek apot lapen Peter Tisso aphan sitame choro pajir-iklo, apor mesen lang pen ilitum rong asor atum aphan lahai choklem chodam ahormu nangpajirpon-ik apot. Lapen non kevangji 28 arni Narendra Modi, Prime Minister of India, la vang aprogram sitame nelitum rong arong pen sitame chetongdun aphan ke bor-ikpo, kardom. Sar atum aphan ta ladak lahai hormu kam keklem ajaton nangkeron-ik apot choro-iklo. Sar atum aphan ta. Ante nelitum non tarik 28 aprogram abang non Prime Minister kevangji. Laso program ahut ilitum kachetongdun-etji. Sar masi kepulo, apotsi ke Nijang Karbi Anglong Duar Amla constituency keparlo Krongkedang Police Station lakha pho Khumrai Khorai arong along pini an semte Poribartan atomon japon pelang. Non kikhibom MAC Probitra Chandra Taro pen labangso havar aphan thangnat kachingthur asai amo dengpon pipelang. Labangso havar arong arat atum aphan PMGY ahemso barpi barso kachiti lapen so-arloso atum aphan Orunodoi pen chenglok kejun alang sitame thangnat avarsai pipon thekthelang. Labangso havar along don 100 sose atum non kikhibom Probhat Chandra Taro pen thangnat kerap kepajirpon thekthedet ajok labangso havar arat atum pen non kikhibom Probitra Chandra Taro aphan ning ingsamse chepaklangpon. Lapen non kevangji MAC kilik ahut ke non kikhibom a-MAC Probhat Chandra Taro aphan ke vote ipak te pidek thelo pusi labangso havar arat atum pen ningjepon. Duar Amla constituency apharman atok anu kelang lapen keduk kelak atum aphan kelangpon pachingbarpon thek rat asai klembangphu Lipson Bey aphansi non kevangji MAC kilik ahut ke BJP aparty ticket pen pinangji pusi labangso havar arat atum pen chiningripon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Amrai Khora. Amrai Khora. So polling station, Khorkengdang. Khorkengdang. Homosti, I mean, Duar Amla. Duar Amla homosti. Non MAC komek ne? MAC ke la Probhat sir lo. Ningkan ansi laso MAC keman lo? Kon years? Non an ningkan 5 paret lo. Paret lo. Paret lo. Labangso arong aphan kopisi nangkelang lo? Ningkan 5 chari. Non an ta la pilo lang ke, avedet lo ke. Ne ta yo ningkan 5 paret lo, ting epak ta avelo, yat ta avelo, hemso ta avelo, kreng lo. De non ephrang hala election kevangpo, halaso election apharman nangtum cherapdun lang ma? Aphrang ya? Non kevangji. Non kevangji. Non kevangji mane la sim sarpo alam abang ke Lipson Bey sir aphan pipo pulote ne alangli alongsi dopo. Ro asar atum ta ne si hangpo. Uda PMGY ঘৰ আহিব। মোৰ তাতে কাগজবিলাক জমা, ফৰ্ম জমা, ফটো উঠাম, কিবা ডকুমেণ্টছ খুজিম, ৰাইজে দিয়ে। এইটো জমা দিখিনিতো মইতো আৰু পলিং ব্লকত দিছে, এতিয়াও নাই। এতিয়া 5 বছৰ পাৰে হ'ল। এতিয়া আশা কৰিব, অ', গাঁওবুঢ়াটো এনে মিছা, ফটো উঠিছে, form fill up কৰিছে, সঁচা আছে, ইহঁতে চবেই আছে। গাঁৱৰ গাঁৱৰ মানুহবিলাকৰ মোকে কৈ থাকে। এতিয়া মই কি কৰিম? লোকেল MAC দিয়ে, নিদিয়াৰ লগে লগে, ব্লকৰ পৰা নিদিয়াৰ লগতে মই একো কৰিব নোৱাৰোঁ। লাষ্টকে সেইটো কাৰণে মই ৰাইজক বুজাব নোৱাৰা হৈ যাম কেতিয়াবা। ৰাইজে মোক সুধিব, "গাঁওবুঢ়া, আপুনি চৰকাৰত ঘূৰি থাকে, BJP চৰকাৰত ঘূৰি থাকে, MAC সকল ঘূৰি থাকে, আপুনি সৰু মৰু ঘৰ একো দিব নোৱাৰে, আৰু ৰাইজৰ কিবা এটা ডেভেলপ দিব নোৱাৰে, এতিয়া মই কি কৰিম?" তে MAC ছাৰে নিদিয়ালৈকেতো মইতো ক'ৰবাত খুলি আনি দিব নোৱাৰিম। আজি মোৰ নিজৰ অৱস্থা বেয়া। আজি লৈ চা, মোৰ ঘৰ কি কেনেকা? একোৱেই নাই। মই নিজে কিবা এটা কৰি কিনে ল'ৰা ছোৱালী পঢ়াই আছোঁ। আৰু এতিয়ালৈকে মাষ্টৰ, এতিয়া 4 বছৰ হৈ গ'ল মাষ্টৰ নাই। তাৰপৰা মই লোকেল MAC তাত ক'লোঁ, NOC কিবা কিবি লিখি পেলাই, দৰখাস্ত লিখি পেলাই দিলোঁ। বোলে, "হুৰমন, এতিয়া মই মাষ্টৰটো বিচাৰিব নিদিম, নোৱাৰিম।" Pu alam ke oson ma ko lake. Neke lake ekdom. Mat loke master ke ripo an, lang, alangtum si ri nangpo. Select kori nangpo. Mat loke TET pass, alangtum toi nangpo mati. Kali ma, বুলি নহয়, ৰাইজৰ কোৱা মতে। এতিয়াতো এতিয়া কৈ আছে, ৰাইজে কৈ আছে, প্ৰভাতৰ টিকেট নোপোৱাইতো ভাল হ'ব, কৈ আছে। লেপচনে এইটো কংগ্ৰেছ চৰকাৰৰ পৰা বুথ চেয়াৰমেন হ'ল, মেডিকেল চেয়াৰমেন হ'ল, এইটো পুৰণা মানুহ, তাকে টিকেট দিয়াই ভাল হ'ব বোলে, ৰাইজৰ মোৰ ওচৰত এনেকাই আশা কৰে।